Abeli bethunana Loyiso Makhoba lo uGadebe lo nje behle sombini ekhali segcuwa ya ndinohambo olude kakhulu ngomculo ndisuke ezirenkini bengicula khona ndihambe ndiphethe speaker ndicula kodwa ngoku uThixo wandithatha ndibeke kule ndawo ndikuyo apha MNB Music Entertainment ndingathi le album le ndiyenzele ukubana ndifuna ukuqinisa abantu abaninji ngohambo lwami olude endalohamba bengekho lula bekunzima kakhulu ndihambe ndisokola ningenayo nendawo leyo yokuhlala ndihambe ndihlala kule mizi ndihambe ndisenzelwa izinto ezibhlungu but namhlanje uThixo wafika wathumela uMNB wandithatha wandibeka kule ndawo ndikuyo ngoku ndinendawo hlala ngoku ndiyakwazi bandilale ndityile ngoku andisakhali ngoku inyembe ziyosulwa ndithi ke kule album lena ithi ndikhululeni ndiyayazi ukuba ndizothi ukuze ndikhululeke ndikhululwe nini ndixhomeke beni niyi-download i-album yami nithini ngobuninzi benu ngokuthando lwami ndiyabulela kakhulu inkosi.